El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un trueno en las montañas de los Pirineos. Eres una vergüenza para esta familia. Fernando. Un pecado que Dios no perdonará. Corrí por las calles empedradas de Lleida esa noche de verano. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Mientras las lágrimas quemaban mis mejillas y el secreto que había guardado durante años se rompía como un jarrón de cerámica valenciana. ¿Solo entonces? En la penumbra de la Catedral Vieja. Me di cuenta de que mi abuela, la única que me había mirado con ojos de misericordia, era el hilo frágil que me ataba a la vida. Me llamo Fernando. Y en Lleida, esa ciudad de torres góticas y vientos que huelen a río Segre y a olivos centenarios, crecí envuelto en el manto asfixiante de una familia devota, donde el rosario se rezaba 3 veces al día y las confesiones eran más temidas que las tormentas de agosto. Mi padre, un maestro de escuela con bigote recortado y manos callosas de tanto corregir exámenes, siempre me había visto como su heredero, el chico que jugaría al fútbol en el camp de la ciudad, que estudiaría ingeniería en Barcelona y que, algún día, traería nietos para llenar la casa de risas y paellas dominicales. Mi madre, con su delantal bordado y su fe inquebrantable en la Virgen de Montserrat, soñaba con verme casado con una chica de buena familia. Tal vez la hija del farmacéutico, con curvas suaves y promesas de estabilidad. Pero yo, desde que tenía memoria, sentía un vacío en el pecho que no se llenaba con goles ni con oraciones. Era un chico de 16 años cuando lo supe, en el vestuario del equipo de baloncesto. Después de un partido contra el equipo de Zaragoza, mis ojos se detuvieron demasiado tiempo en el cuerpo sudoroso de mi compañero de equipo, Miguel. No era envidia lo que sentía, era un fuego que me consumía por dentro. Un deseo que me aterrorizaba como el infierno que el cura don Anselmo describía en sus sermones. Aquel secreto lo enterré profundo, como las raíces de los álamos que bordean el río. Fingía risas con las chicas en las fiestas de la Plaza San Joan. Besaba mejillas perfumadas con colonia barata y juraba ante el espejo que algún día pasaría. Pero la noche en que todo estalló, fue como si el cielo de Lleida se hubiera abierto en un diluvio bíblico. Tenía 22 años. Acababa de volver de la universidad en Tarragona, donde había estudiado literatura porque las palabras parecían el único refugio para un alma como la mía. Entré en casa con una botella de cava para celebrar mi regreso. Y allí estaba mi primo Raúl, ebrio como un toro en las fiestas de San Miguel, contando chismes con mi hermano mayor, Carlos. Fernando el maricón, soltó él, riendo con esa carcajada gutural que olía a anís. Lo había visto en una foto que subí a las redes, yo abrazando a un amigo en una manifestación del orgullo en Barcelona. Mi brazo alrededor de su cintura con una familiaridad que, para ojos suspicaces como los suyos, era prueba irrefutable. El escándalo fue inmediato. Mi padre me miró como si yo fuera un extraño, un demonio disfrazado de hijo. «¡Sal de esta casa!», rugió, su voz temblando no de ira, sino de un dolor que me partió el alma. Mi madre se persignó, murmurando Ave Marías entre sollozos. Y Carlos, mi propio hermano, el que compartía conmigo las castañas asadas en invierno, me escupió: «Nos has traicionado a todos». Corrí escaleras arriba, pero no antes de oír a mi tía Pepita susurrar: «Es el castigo por no ir a misa los domingos». Solo mi abuela, sentada en su sillón de mimbre en la cocina, con su chal de lana negra y sus ojos nublados por los años, extendió una mano temblorosa. «Ven aquí, mi niño», dijo con esa voz ronca que parecía salida de las entrañas de la tierra catalana. «La familia es sangre, pero el amor es Dios. Quédate conmigo». Abuela Carmen era el faro en mi tormenta. Viuda desde que mi abuelo cayó en la guerra civil,
defendiendo la República con un fusil que nunca volvió a casa. Ella había criado a mi padre con cuentos de flamenco y olivo. De noches en las cuevas de Montserrat donde los gitanos cantaban bajo la luna. En Lleida, donde el Ebro serpentea como un amante traicionado. Su casa era un rincón olvidado en el barrio del Ensanche, con paredes agrietadas por el tiempo y un patio interior donde crecían rosales silvestres y un limonero que daba frutos ácidos como mis recuerdos. Allí me instalé, en la habitación que había sido de mi tío perdido, con un colchón hundido y vistas al campanario de San Pere. Abuela no preguntaba, solo cocinaba, gazpacho frío en verano, escudella en invierno. Y me contaba historias de amores prohibidos, de amantes que se besaban en las sombras de los viñedos de Priorat. El corazón no miente, Fernando, me decía mientras pelaba patatas, sus dedos nudosos como raíces. ¿Y si tu familia no lo entiende? Que Dios les ilumine. Pero tú. Vive. Los meses se convirtieron en un año. Y Lleida, con su mezcla de catalán áspero y castellano suave, se volvió mi refugio precario. Trabajaba en una librería antigua en la calle Caballers, rodeado de tomos polvorientos de Lorca y Cervantes, donde las palabras del poeta en Nueva York me recordaban que no estaba solo. Fue allí donde lo vi por primera vez, Javier. Entró una tarde de otoño, con el viento del Mistral revolviéndole el pelo negro como ala de cuervo, y ojos verdes que parecían lagos de los Pirineos. Llevaba una chaqueta de cuero gastada, pantalones ajustados que delineaban sus piernas largas, y un libro de Machado bajo el brazo. Busco algo sobre la guerra civil, dijo con una voz profunda, acentuada por el sur, quizás andaluz, que me erizó la piel. Le recomendé El corazón helado de Almudena Grandes. Y mientras pagaba, sus dedos rozaron los míos. Fue como una descarga eléctrica, un rayo que iluminó el sótano oscuro de mi alma. Javier era profesor de historia en el instituto local. Un hombre de 30 años con una sonrisa que desarmaba fortalezas y una cicatriz en la ceja que contaba historias de juergas universitarias en Sevilla. Vivía solo en un ático cerca del castillo de la Suda, con vistas a las murallas medievales que custodiaban secretos tan antiguos como los míos. Nuestras charlas en la librería se alargaron, de la República a la Transición, de los amores de Federico García Lorca a las procesiones de Semana Santa en su Málaga natal. Una noche, después de cerrar, me invitó a un café en la plaza de la Paeria, bajo las arcadas donde los enamorados se susurran promesas. Eres diferente, Fernando, me dijo, su mano cubriendo la mía sobre la mesa. Tus ojos hablan de tormentas pasadas. Y yo, con el corazón en la garganta, le conté todo, el escándalo, el rechazo, el abrazo salvador de mi abuela. Él escuchó en silencio. Y al final, me besó. Fue un beso lento, como el vino de la Coustes del Segre, dulce y embriagador, que borró las sombras de mi pasado por un instante. Nuestro amor floreció como los almendros en febrero, prematuro y voraz. Javier me llevaba a paseos por el jardín botánico, donde nos besábamos entre los cipreses centenarios, indiferentes a las miradas de los viejos que jugaban a las cartas. En su ático, hacíamos el amor con la pasión de los exiliados, cuerpos entrelazados bajo sábanas de lino. Susurros en la oscuridad que olía a jazmín y a humo de cigarrillos. Eres mi hogar, Fernando, me decía mientras trazaba mapas invisibles en mi espalda con sus dedos. Yo creía en él como en un santo laico. En su promesa de futuro, un piso compartido, viajes a la Costa Brava, una vida lejos de los juicios de Lleida. Pero el secreto que guardaba
Ese fajo de billetes que había ahorrado en la caja de mi abuela, dinero de becas. De horas extras en la librería. Soñado para nuestra huida. Era el hilo que tejía la telaraña de mi ruina. Abuela lo sabía todo. Una noche, mientras remendaba mi camisa favorita, me miró con ojos que veían más allá de la carne. «Guarda eso bien». «¿Mi niño?», dijo, refiriéndose al dinero escondido bajo el suelo de su habitación. En una lata de galletas heredada de la posguerra. No por codicia, sino por libertad. La familia te ha quitado el amor, no dejes que te quiten el pan. Ella era mi cómplice silenciosa. La que me cubría las espaldas cuando Javier y yo regresábamos tarde. Riendo como adolescentes. Pero el cáncer llegó sigiloso. Como la niebla del Ebro en invierno. Primero, la tos seca que achacaba al polvo de la ciudad, luego, el dolor que la doblaba como un sauce. Los médicos en el Hospital Arnau de Vilanova hablaron de metástasis. De meses. Quizás semanas. Mi familia. Esa misma que me había expulsado. Reapareció como cuervos, mi madre con rosarios y promesas de curas milagrosas. Mi padre con cheques que olían a culpa. «Perdónanos. Hijo», me dijo él una vez. En el pasillo estéril. Pero sus ojos evitaban los míos. Yo los dejé entrar por abuela. No por mí. Javier fue mi roca. Me acompañaba a las quimioterapias. Trayendo empanadas de su madre en Málaga. Contándome anécdotas de sus alumnos para arrancarme sonrisas. ¿Saldremos de esto?, me juraba. Besándome la frente en la quietud de la habitación de abuela. Pero el secreto del dinero, ese efectivo que abuela había guardado como un talismán, empezó a envenenar las grietas. Lo había acumulado pensando en comprarnos un futuro, un billete a Madrid. Donde el orgullo es carnaval y no escándalo, un piso modesto donde colgar fotos nuestras sin temor. Pero Javier, con sus deudas de estudios y su sueño de escribir un libro sobre la memoria histórica, lo veía como salvación compartida. «Úsalo para nosotros», me suplicaba una noche, mientras abuela dormía en la sala contigua. Yo dudaba. Porque ese dinero era mío y de ella. Un pacto de sangre y silencio. La muerte de abuela fue un puñal en el vientre. Llegó una madrugada de noviembre. Con el viento aullando como lobos en las colinas de la Segarra. Yo velaba a su lado. Sosteniendo su mano fría. Cuando exhaló su último suspiro. Murmurando, «Vive libre. Fernando. Ama sin cadenas». El funeral en la Seo Bella fue un teatro de hipocresías, mi familia en negro riguroso. Llorando por la matriarca que los había parido. Pero ignorándome como a un fantasma. Javier estaba allí. Mi mano en la suya. Un faro en la procesión de velas y lamentos. Pero entonces, en la casa, mientras repartíamos las pertenencias, mi madre encontró la lata. Bajo el suelo. Entre el polvo de décadas. El fajo de billetes amarillentos. Unos 15.000 euros en efectivo. Envueltos en un pañuelo bordado con sus iniciales. «Esto es robo», gritó mi padre. Blandiendo el dinero como una acusación. «¿De dónde sale esto? ¿Fernando? ¿Drogas? ¿Prostitución?». Las palabras cayeron como pedrisco, mi hermano Carlos me miró con asco renovado. Mi tía Pepita chismorreó sobre vicios de la ciudad. Yo intenté explicar herencia de abuela. Mis ahorros. Pero la verdad se torció en sus bocas. «Es dinero sucio», siseó mi madre. «De tu depravación». Javier. Testigo silencioso. Palideció. Más tarde.
En el patio bajo la luna fría. Me confrontó. ¿Por qué no me dijiste? ¿Me ocultas esto porque no confías? Su voz era un filo. Y en su mirada vi la semilla de la duda. Plantada por las mentiras de mi familia. El conflicto estalló como una tormenta en el delta del Ebro. Javier se alejó. No de golpe. Sino en gotas, llamadas perdidas. Excusas de exámenes. Noches en que volvía oliendo a tabaco y a soledad. Yo. Ahogado en deudas médicas que la familia rechazó pagar, es tu castigo. Dijo mi padre. Usé parte del dinero para el entierro digno que abuela merecía, un ataúd de roble. Flores de cempasúchil traídas de México por un vecino. Pero el resto. Lo guardé. Temiendo que Javier lo viera como traición. Una noche. En su ático. Lo enfrenté. Te amo. Javier. Esto es para nosotros. Pero él. Herido por rumores que mi primo Raúl había esparcido, que el dinero era de amantes pagados. Explotó. Eres como ellos. Ocultas. Mientes. Como si yo fuera uno más de tus secretos. Sus palabras me cortaron más profundo que cualquier rechazo familiar. Corrí a la calle. La lluvia de Lleida lavando mis lágrimas. Y en la puente sobre el Segre. Juré que el amor era una ilusión cruel. La traición de Javier no fue un golpe seco, sino un goteo lento que erosionó mi alma como el río Segre tallando las rocas milenarias. Días después de nuestra pelea. Encontré una nota en su ático: necesito tiempo. Fernando. Tus secretos me ahogan. La dejé allí. Sobre la mesa con restos de café frío. Y salí a vagar por las murallas del castillo. Donde los reyes medievales habían conspirado bajo estrellas indiferentes. Lleida. Mi ciudad de conventos y mercados bulliciosos. Se sentía ahora como una jaula dorada. El aroma del pan recién horneado en la calle Major me recordaba las mañanas con abuela. Pero ahora sabía a hiel. Regresé a la casa de ella. Ahora mía por testamento, un papel arrugado que mi familia disputaba en los tribunales. Alegando influencia indebida de un desviado. Y me hundí en el colchón que aún olía a su lavanda. El dinero. Ese maldito secreto en efectivo. Se convirtió en mi cruz. 15.000 euros. No una fortuna en la España de la crisis. Pero suficiente para soñar con alas. Lo escondí en el limonero del patio. Envuelto en plástico contra la humedad. Soñando con usarlo para un nuevo comienzo, quizás Valencia. Con sus playas de arena fina y su escena queer vibrante. Pero la culpa me roía. Javier había sido mi salvación. El hombre que me hacía sentir entero. ¿Y ahora? Por un malentendido alimentado por veneno familiar. Lo había perdido. Intenté llamarlo, mensajes que rebotaban como pelotas en una cancha vacía. Visitas al instituto donde enseñaba. Solo para verlo reír con colegas. Su cicatriz en la ceja ahora un recordatorio de batallas que yo no había ganado. Mi familia no cejaba. Mi madre apareció una tarde. Con un plato de fideuá casero que rechacé como a un veneno dulce. Vuelve a casa. Hijo. Suplicó. Sus ojos rojos de noches en vela. Esto del dinero. Podemos arreglarlo. El cura dice que con oración. Pero detrás de su súplica. Vi el cálculo, la casa de abuela era un premio en el barrio del Ensanche. Valorada en 100.000 euros. Y yo. El hijo pródigo y pecador. Era el obstáculo. Mi padre. Más directo. Envió a un abogado, cartas frías sobre herencia injusta. Alegando que abuela estaba confundida por mi estilo de vida. En las reuniones familiares. Que evitaba como la peste. Oía ecos,
Pobre Carmen. Envenenada por ese chico. La rabia bullía en mí. Una furia catalana contenida. Como la de los independentistas en las díadas. Pero dirigida a Ingwer. Contra mí mismo. ¿Por qué no había sido más fuerte? ¿Por qué dejé que el secreto creciera como maleza? Fue en esa oscuridad cuando conocí a Mark. Un error disfrazado de consuelo. Lo encontré en un bar de la calle República. Un tugurio con luces tenues y música de Rosalía sonando baja. Donde los marginados de Lleida se refugiaban. Él era un artista callejero. De 25 años. Con tatuajes de rosas espinosas en los brazos y una risa que cortaba el humo. Pareces un poeta perdido. Me dijo. Ofreciéndome un gin tonic. Hablamos de todo y nada, de la sequía que mataba los viñedos. De los grafitis queer en las paredes del barrio Boe. Esa noche. En su piso desordenado lleno de lienzos a medio pintar. Nos besamos con desesperación. Su cuerpo un bálsamo temporal contra el vacío que Javier había dejado. Pero al amanecer. Mientras él dormía. El pánico me invadió. Esto no era amor, era venganza contra mí mismo. Un eco hueco de lo que había perdido. Me vestí en silencio y huí. Dejando una nota, lo siento. No soy yo. El remordimiento me llevó de vuelta a Javier. Lo busqué en el jardín botánico. Nuestro santuario. Donde los tulipanes de primavera empezaban a brotar como promesas rotas. Lo encontré sentado en nuestro banco. Con un libro de Unamuno abierto pero sin leer. Fernando. Dijo. Su voz un susurro quebrado. Nos abrazamos bajo los sauces. Lágrimas mezclándose con el rocío. Te creí capaz de todo por ese dinero. Confesó. Tu familia. Me llenaron la cabeza de mentiras. Dije que investigaría. Que hablaría con un amigo policía. Y sonó a amenaza. Perdóname. Hice lo impensable, le mostré el escondite. El limonero testigo de mis miedos. Es nuestro. Le dije. Si tú lo quieres. Hicimos el amor allí mismo. En el patio de abuela. Con la lluvia fina bendiciéndonos. Y juramos reconstruir sobre ruinas. Pero la traición acechaba. Tejida en hilos invisibles. Mi primo Raúl. Ese lobo con piel de cordero. Había estado husmeando. Enviado por mi padre. ¿Prometía ayuda para el testamento? Pero en realidad. Espiaba. Una noche. Mientras Javier y yo planeábamos nuestro escape a Madrid. Un piso en Malasaña. Él escribiendo su libro y yo abriendo una librería. Raúl irrumpió en la casa. «¡Robo a la familia!», gritó. Blandiendo fotos robadas del dinero. Había sobornado al portero del edificio. Un viejo chismoso. Y ahora tenía pruebas, el fajo. Nuestras fotos íntimas en su teléfono. Si no renuncias a la herencia. Esto va a la policía. Y a la prensa local. Imagina los titulares, el nieto gay de Carmen. Estafador. El pánico fue visceral. Javier. Protector como un león. Lo enfrentó, fuera de aquí. Basura. Pero Raúl sonrió. Esa mueca sevillana falsa. Pregúntale a tu amante. Javier. Ese dinero no es solo suyo. ¿Sabías que parte es de seguros falsos? Abuela lo confesó en su lecho de muerte. Era mentira. Una ponzoña pura. Pero sembró la duda. Esa noche. Javier me miró con ojos tormentosos. ¿Es verdad? ¿Fernando? ¿Me has mentido otra vez?
Intenté explicarlo, los seguros eran míos. De un accidente de moto años atrás. Pero las palabras se ahogaron en sollozos. Él se fue. No con ira, sino con una tristeza que dolía más. No sé quién eres ya. Sola en la casa. Rodeado de fantasmas. Tomé la decisión más difícil, quemar el dinero. En el patio. Bajo la luna llena que iluminaba Lleida como un escenario trágico. Encendí una hoguera pequeña, alimentada con ramas secas del limonero. Llamas danzantes devoraron los billetes. Uno a uno. Mientras susurraba oraciones que abuela me había enseñado. Perdóname. Por fallarte. El humo se elevó como un exorcismo, liberándome de cadenas, pero dejando cenizas en mi corazón. Al amanecer, exhausto, llamé a Javier. Ven. Por favor. Todo se ha ido. Solo quedamos nosotros. Él llegó. Y en sus brazos encontré redención parcial. Pero el clímax se avecinaba. Un torbellino de revelaciones que pondría a prueba nuestro amor como el viento del cierzo a las torres de la Seu. La reconciliación con Javier fue frágil como el cristal de una botella de cava Murviedro. Hermosa pero lista para romperse al menor descuido. Pasamos días en una burbuja ilusoria, mañanas de café en la cama de su ático. Tardes paseando por el mercado central donde comprábamos aceitunas y queso de la Segarra. Noches de confidencias susurradas mientras el segre murmuraba abajo. El dinero era una ilusión. Le dije una vez, trazando su cicatriz con el dedo. Como el amor que fingí con mi familia. Él asintió, besándome con ternura. Pero en sus ojos verdes vi sombras, la duda plantada por Raúl. El miedo a que yo, marcado por el rechazo, siempre ocultara algo. Mientras, la batalla por la herencia se enconaba como una herida infectada. Mi padre, con su orgullo catalán herido, demandó en el juzgado de Lleida, alegando que abuela había sido coaccionada por mi influencia moral depravada. El abogado, un tipo seboso con corbata floja, presentó testigos, vecinos que juraban haber visto fiestas inmorales en la casa. Mi primo Raúl con sus fotos manipuladas. Mi madre, dividida entre fe y maternidad, me visitó en secreto, firma. Fernando. Por tu alma. Le rogué que recordara a abuela, que me había llamado su luz. Pero ella se fue llorando, murmurando sobre novenas a San Judas. En medio del caos, Javier propuso matrimonio. No el legal y aún un tabú en los corrillos de Lleida, sino un ritual nuestro, en la ermita de Montserrat. Subiendo en teleférico hasta la Virgen Negra. Intercambiaríamos votos escritos a mano. Para recordarnos que el amor no necesita papeles. Dijo, su voz temblando de emoción. Acepté. Y en esa montaña sagrada, con el viento aullando como almas en pena, nos prometimos eternidad. ¿Bajamos ebrios de esperanza? Planeando una cena romántica en un restaurante de la calle San Martí, con vistas al río. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, tenía otros planes. La noche antes, recibí una llamada anónima. Mañana, a las 10, en el café de la Plaza Major. Ven solo. O Javier lo sabrá todo. La voz era ronca, distorsionada. Pero reconocí el acento, Raúl. Corazón en un puño. ¿Fue? Él estaba allí, con una carpeta manila y una sonrisa de víbora. ¿Firma esto?, dijo, deslizando papeles de renuncia a la herencia. O le muestro a tu profesor las pruebas reales.
Abrió la carpeta, no fotos falsas, sino cartas. Cartas de abuela. Robadas de su cómoda. Donde confesaba no solo su apoyo a mí, sino un secreto mayor, durante la posguerra. Había escondido dinero de contrabando. Billetes de la República que valían una fortuna en euros hoy. Mi efectivo no era solo mío, era herencia de ella. Manchada por historia oscura. Eres un ladrón por sangre. Siseó Raúl. Y Javier. Ese idealista. Te dejará cuando lo sepa. El mundo se tambaleó. Abuela. Mi santa. Había guardado no solo mi secreto gay, sino uno de supervivencia, dinero negro de tiempos de hambre. Cambiado en el mercado negro para comprar pan durante el racionamiento. Me lo había dado todo. Sabiendo el costo. Lágrimas ardientes rodaron por mis mejillas mientras firmaba. Traicionándome a mí mismo por proteger a Javier. Destruye las cartas. Supliqué. Raúl rió, hecho. Pero recuerda. Familia primero. Esa noche. La cena fue un infierno disfrazado de paraíso. Javier. Radiante en camisa blanca. Brindó por nuestro futuro. Pero yo. Ahogado en culpa. Apenas comí el conejo al horno. ¿Estás distante? Notó. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. Mentí, solo el juicio. Al final. En el puente romántico del río. Donde las luces de Lleida danzaban en el agua. Confesé. No todo, no las cartas. No el robo de Raúl. Sino lo suficiente, abuela tenía secretos. El dinero era complicado. Firmé por paz. Él se tensó. Retirando la mano. ¿Otra vez ocultando? ¿Cuando confiaras en mí? La pelea fue brutal. Palabras como navajas, yo lo acusé de huir ante la presión familiar. Él de ser un mentiroso crónico. Tal vez tu familia tiene razón. Gritó. Eres tóxico. Corrió. Dejándome solo con el eco de mis mentiras. El clímax irrumpió al día siguiente. Un viernes de mercado que Lleida recordaría como un escándalo. Mi familia. Triunfante con mi firma falsificada, Raúl la había alterado para ganar el caso. Organizó una reconciliación en casa de mis padres. Me invitaron por lástima. O trampa. Fui. Exhausto. Solo para encontrar a Javier allí. Mi madre. En un arrebato de manipulación devota. Lo había contactado, ayúdanos a salvarlo. Él. Confundido por sus mentiras, Fernando está en problemas. Dinero sucio. Ven por piedad. Había acudido. La escena fue dantesca, mi padre proclamando victoria. Raúl sirviendo vino con sorna. Mi hermano Carlos abrazándome como a un perro arrepentido. Javier. Pálido. Me miró, ¿qué es esto? ¿Fernando? ¿Me trajiste a tu circo familiar? Explosión. Grité la verdad, las cartas. El contrabando de abuela. El chantaje de Raúl. Todo por protegerte. Sollocé. Raúl palideció. Negando. Pero mi madre. Horrorizada. Encontró en su bolsillo una carta suelta, caída en la refriega. La leyó en voz alta. Su voz quebrándose, Carmen. Mi hermana. Guardé el dinero para el niño. Para que vuele libre. Gay o no. Silencio sepulcral. Mi padre se derrumbó en una silla. Murmurando, Madre de Dios. Javier. Con ojos de tormenta.
Me tomó la mano, lo siento. Debí creerte. Pero Raúl. Acorralado. Huyó. Gritando amenazas vacías. La familia se resquebrajó esa noche. Mi padre. Por primera vez. Me abrazó, perdóname. Hijo. Era miedo. No odio. Mi madre lloró. Prometiendo terapia familiar. Pero el daño era profundo. Cicatrices como las de la guerra civil. Javier y yo salimos a la calle. Bajo la lluvia torrencial que limpiaba Lleida. Y en un banco de la Plaza San Joan. Nos besamos con salvajismo redentor. No más secretos. Juramos. Sin embargo, la traición final vino de donde menos lo esperaba, Javier. Días después, encontré en su ático un borrador de su libro, capítulos sobre secretos familiares en la posguerra. Inspirados en mis confesiones. Es ficción, dijo cuando lo confronté. Pero las similitudes dolían, un nieto gay. Una abuela contrabandista. Un amor traicionado. ¿Me usaste? Pregunté. Voz rota. Él dudó. Y esa pausa fue la puñalada. Quería honrarte. Balbuceó. Pero el dolor era idéntico al de mi familia, amor convertido en material. Huí de nuevo. Esta vez a Barcelona. Con lo poco que quedaba, un maletín y mi orgullo herido. Lleida se alejó en el tren Renfe. Sus torres empequeñeciéndose como recuerdos. En la ciudad condal. Entre el caos del Raval y las ramblas vibrantes. Encontré un piso compartido con otros exiliados queer. Y un trabajo en una editorial. Escribí mi propia historia. No para venganza. Sino para sanar. Meses después. Javier me buscó. Una carta. Larga y temblorosa, te amé de verdad. Fernando. El libro lo quemé. Vuelve. O déjame ir con dignidad. Dudé. Como en las encrucijadas de la vida catalana. Regresé a Lleida por una noche. Para cerrar el círculo. En el patio de abuela. Ahora mío solo en espíritu. Nos encontramos. He cambiado. Dijo. Y yo. Con el corazón sabio por el exilio. Lo perdoné. No volvimos como amantes. Sino como amigos, él publicó un libro anónimo sobre perdón. Yo abrí una librería en la calle Caballers. Dedicada a voces silenciadas. Mi familia se recompuso a medias, cenas tensas. Pero con abrazos torpes. Mi padre me regaló un reloj de su abuelo. Símbolo de tiempo reconquistado. Mi madre reza por mí. No contra mí. Y abuela. En sueños. Sonríe, vive libre. En Lleida. Bajo los olivos que susurran secretos al viento. Aprendí que el amor no es posesión. Sino liberación. Gay. Avergonzado una vez. Ahora camino erguido. Con el Segre como testigo de mi renacer. El epílogo de mi historia no es un final de cuento de hadas. Sino un amanecer brumoso sobre el Ebro. Donde la niebla se disipa lentamente para revelar contornos imperfectos pero reales. Han pasado 2 años desde aquella noche en el patio. Donde Javier y yo nos separamos no con lágrimas. Sino con un apretón de manos que sellaba respeto mutuo. Él se mudó a Zaragoza. A enseñar en una universidad. Llevando consigo el eco de nuestro amor como una melodía flamenca agridulce. Nos escribimos cartas, sí. Cartas de papel. Como en los tiempos de Lorca. Compartiendo fragmentos de vidas paralelas, su libro sobre memoria histórica. Editado con sensibilidad para no herir, mi librería.
Raíces ocultas. Un refugio para autores queer y relatos de la posguerra. Eres la página que no quise borrar. Me escribió una vez. Yo respondí, ¿y tú? El capítulo que me enseñó a soltar. Lleida. Mi eterna amante caprichosa. Me ha devuelto la calma en dosis homeopáticas. La casa de abuela es ahora un hogar de verdad, pinté las paredes de azul segre. Planté nuevos rosales en el patio y colgué fotos nuestras de Javier y yo en Montserrat. De abuela riendo con un delantal manchado. El limonero. Testigo mudo de hogueras y promesas. Da limones que exprimo para mojitos en noches solitarias. Brindando por ausencias que duelen menos con el tiempo. Mi familia orbita a distancia prudente, mi padre viene los domingos. Trayendo periódicos y comentarios sobre el Barça. Evitando temas profundos pero ofreciendo silencios cómodos. Mi madre. Suavizada por años y quizás por un retiro en un monasterio de Poblet. Me teje calcetines y pregunta por ese amigo tuyo de Zaragoza. Carlos. Mi hermano. Es el puente, trae a sus hijos. Que corretean por el patio gritando en catalán. Y en sus ojos veo el perdón que no dice en voz alta. Raúl. El villano de mi drama personal. Se evaporó como humo de fogata. Exiliado por la familia tras el escándalo, mi padre lo desheredó con una frialdad que sorprendió hasta a mí. Se rumorea que trabaja en un bar de carretera cerca de Huesca. Sirviendo cervezas a camioneros y evitando Lleida como a la peste. No lo odio, la compasión. Esa virtud cristiana que mi madre tanto predica. Ha brotado en mí como un manantial inesperado. Todos somos productos de miedos heredados, él. De un padre autoritario que lo moldeó en traidor, yo. De una abuela que me salvó con secretos sucios. El verdadero clímax. Aquel que me hizo tambalear al borde del abismo. Fue interno, la noche en que quemé el dinero. Aún despierto sudando. Recordando las llamas devorando no solo billetes. Sino ilusiones de escape fácil. Aquel acto fue mi bautismo de fuego. Un sacrificio azteca en el corazón de Cataluña. Donde aprendí que la libertad no se compra con efectivo. Sino con verdades desnudas. Desde entonces. He tejido una red de amores nuevos, amigos en el colectivo LGTB de Lleida. Que organizan charlas en la Casa de la Cultura sobre derechos y memoria, un terapeuta en el CAP del barrio. Un hombre sabio que me ayudó a desentrañar el nudo de vergüenza familiar, y... ocasionalmente. Un amante pasajero, un bailarín de sardanas con ojos de medianoche. O un escritor de Barcelona que pasa fines de semana. Cuerpos que celebran sin promesas eternas. Una tarde de otoño. Como la que trajo a Javier a mi vida. Recibí una visita inesperada. Mi padre. Solo. Con una caja de madera vieja. De tu abuela. Dijo. Voz ronca. Dentro. No dinero. Sino cartas, las originales. Recuperadas de un cajón secreto que Raúl nunca encontró. Eran de mi abuelo. Perdidas en la guerra. Hablando de amor inquebrantable pese a banderas opuestas. Ella las guardó para ti. Murmuró mi padre. Para que supieras que el amor sobrevive a todo. Lloramos juntos. Dos hombres catalanes tercos. Abrazados en el patio bajo el limonero. Fue el perdón definitivo. No grandioso. Sino humano, torpe. Real. Perfumado de jazmín. Hoy. A los 25. Camino por las calles de Lleida con la cabeza alta. El viento del Mistral revolviéndome el pelo como un amante juguetón. La catedral de la Seu d'Urgell me saluda con sus campanas. Recordándome que los secretos. Una vez al aire. Pierden poder. He publicado mi historia, un relato corto en una revista de Barcelona. No para escándalo.
sino para que otros, avergonzados en rincones oscuros de España, sepan, la familia puede fallar. Pero el amor propio es indestructible. Javier vino a la presentación. Desde Zaragoza. Con una flor de almendro en la solapa. Estoy orgulloso, dijo. Y en sus ojos vino nostalgia. Sino cierre. La abuela Carmen. Dondequiera que esté, quizás bailando flamenco con los ángeles en las cuevas de Montserrat. Me guiña desde las estrellas. Su secreto en efectivo fue la chispa, el mío. El fuego que me forjó. En esta tierra de olivos y ríos traicioneros. He aprendido a amar sin cadenas, a mí. A los míos. Al mundo con sus grietas. Y si el corazón late con deseo por hombres de ojos verdes o tatuajes espinosos, lo celebro como un himno pagano. Bajo el sol implacable de Aragón. Vivo. Libre. ¿Entero? Avergonzado una vez. Renacido siempre.